Kami ka muntu ni umutima we, kanga mu jisho ntikanga mu kanwa, karabaye ntiyendwa, kirazira kugirira umwana nabi. Kiliziya yakuye kirazira, kirya abandi bajya kukirya kikishaririza, kitirirwa umwana kagatera nyina akabondo. Kora ndebe iruta vuga numve, kuba imbwa si ukumoka, kubwira utumva ni nko guta inyuma ya Huye, kubyara ni ugusubiza ingobyi imugongo, kugabirwa kwitura kurutwa n'igihango cy'umukene, kugenda bitera kubona, kugera kure siko gupfa, kuramutsa utagushaka bitera imbavu imisonga. Kami ka muntu ni umutima we, kanga mu jisho ntikanga mu kanwa, kure ni mu nda, kurya bike ni ukubikena, kuvuga menshi siko kuyamara, kuzinduka kw'inkoko ntikwayibujije kunnya ku butanda, kuzinduka kwa rusake ntikwayibujije kunnya mu nzu. Kwa bugabo bavuza induru, kwa bwoba havuga impundu, kwa nyokorome uherekwa na nyoko, kwikiriza ntibibuza uwanga kwanga. Maguru ya Sarwaya yasize imvura n'umuyaga, nkana umupfu yananira nkamwoshya, mpemuke ndamuke yagambaniye uwamuhaye inka. Mu gihugu cy'impumyi uw'ijisho rimwe aba ari umwami, mu nda ni kure. Mujinya wa Nyamwijinya yasanze umugore we yasambanye aragaca. Mukuru w'ijambo ni irindi, murankorere ibindi nzivomera, mwanyina wundi ni mwanyiranyenga. Mwene Samusure avukana isunzu, n'inyange zirapfa nkanswe ibyiyoni, n'izibika zari amagi. Na nyina wundi abyara umuhungu, n'abantu barapfa. Naho Miseke ndarwana, nari umugabo ntihabwa intebe, ndaguhaye iruta ndakuzirikana, ndakureba ukancisha naho hasi warashize, ndakwanze ntigivamo ndagukunze. Ni ikizwi na bose nk'umuravumba, nk'agacuma k'amagambo, nsabira nsome irutwa n'insangirano. Nshimwe y'umugore yamukoboye injuma, nshimwe y'umukobwa ikobora injuma. Ntabarongera rimwe nk'abaca imisigati, ntabatana badatandukanye, nta bugabo buruta ububwa, nta bworo burama nk'ubw'ikirenge, nta byera ngo de, nta gahora gahanze, nta giti kibura inyoni ikigwaho, nta gufwa ry'umusundi rirenzwa urugo, nta kabura imvano, nta kurama kudapfa, nta mboro mbi yambaye ifaranga, nta mubi wisize, nta mugabo umwe, nta mugani uva ku busa, nta muheza w'iby'isi, nta mukobwa utagira umubwira ati erekera hino, nta munyagara w'inyama, nta mupfu w'itabi,
nta murozi wabuze umukarabya, nta muteja w'imboro, nta muzindutsi wa cyane watashye mu mutima w'undi, nta mwami uba akabeba, nta mwami uba umagaragu, nta mwami wica hica rubanda, nta mwinjira ugira ijambo, nta mwiza wabuze inenge na nyirahuku agira amabinga, nta nkokokazi ibika isake ihari, nta nkuba ikubita umunyabugingo, nta nkumi yigaya ikibero, itako cyangwa ubuto, n'irwaye igisebe ica inzaratsi, nta nkumi yigaya, nta nyama itarya umutsima, nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi, nta wanga kugwa aheza, nta wanga kuryama ngo atarota, nta wanga umuruho ashyukwa, ntawe ubura ishyano ashyukwa, ntawe uhisha uwo ahishaho, ntawe ujya mu ishyamba ngo abure ishyano akurayo, ntawe unanira abamushuka ananira abamuhana, ntawe uneza rubanda, ntawe uratwa yenda, ntawe urya inka nka nyirayo, ntawe urya umuntu ngo ananirwe n'urutoki, ntawe usesa uwo acyota, ntawe ushaka uko nyina yashatse, ntawe uta akanyaga atagahambuye, ntawe utinya ijoro atinya icyo barihuriyemo, ntawe utinya uwo yatutse, ntawe utunga izo adashitura, ntawe uvuma iritararenga, ntawe uyoberwa umwibye ahubwo ayoberwa aho amuhishe, ntawiheba ritararenga, ntawivuga nabi ameza ahari, ntawiyaga amabi ameza ahari, ntayo iyoberwa iyayo mu mwijima, ntayuzura nk'iyari ihari, ntihaba bapfana iki, ntihaba gutunara haba Imana ikurebera, ntinde bankumbure yasanze baramwibagiwe, ntugahanwe nk'ururimi ikirenge gihari, nubakira imisure sinishingiye imirizo yayo, n'uhigimye abavuze, n'uwapfuye ejo ntaririrwa, n'uwarya imbwa yarya inzungu, n'uwendeye nyina mu nyenga yaramenyekanye, nyamwanga kumva ntiyanze kubona, nyamwanga yanze n'uwamuhaye inka, nyina w'umukungu ntabyina nabi, nyirakarimi kabi yatanze umurozi gupfa, nyiramaso yerekwa bikeye ibindi yirebera, nyirambigira mbizi yiciye urusago ku gituba rwanga kuva ati, nyirambigira mbizi yiciye urusago ku gituba rwanga kuva ati, turaturanye n'ejo nzongera, nyiribyago ibyatsi bimwima inzira, nyirimpare niwe umenya uko ayigobeka, nyirinkota ni uyifashe akarumyo, nyir'umupfu ni we ufata ahanuka, nyir'umutwe munini ntarengwa n'imijugujugu, nyokobukwe si umuko, nyokorome akuruma akurora, nzapfa nzakira simbizi, ribara uwaribonye, ruriye abandi rutakwibagiwe, runo si u Rwanda ni urwandiko, rurya ntiruhaga, ruza rutwara abaseka, sakindi izaba ibyara ikindi, sakwe irutwa na sararoga, so aguha umugore ntamukwendera, so ntakwanga kwita nabi, ubugabo si ubutumbi, ubugore si amabere n'ihene irayagira, ubukana bw'imbwa bushirira mu imoka,
ubukana bw'umwungu ntibwotsa urutaro, ubukene si ikineguro, ubunini si ubugabo, ubunwa bwagusomeye umugabo urakongorera ntiwumve, ubupfura buva mu nda, uburere si ubwenge, uburere buruta ubuvuke, uburere bwiza bucisha imfura mu mwijima, uburiye umubyizi mukwe ntako aba atagize, uburo bwinshi bugira umusururu, ubusaza burimara, ubusabusa buruta ubusa, ubusabusa bw'umusundi buvura imboro umusonga, ubusambo ni bubi, ubushiki ni uburibwa, ubushyitsi buribwa ni muramu w'umuntu, ubutegetsi si ubukonde, ubuto bwisha ntibusobanura inzara, ubuze icyo atuka inka agira ati dore icyo gicebe, ubuze inda amena imigi, ubuze uko agira agwa neza, ubwenge burushya amaguru, ubwenge burarahurwa, ubwenge buza nyuma y'uburagi, ubwenge buza ubujiji buhise, ubwira intumva ata ibiheko, ubwira umuzi ntavunika, ubwiru bw'ingoma bumenywa n'umwiru na nyirayo, ubwiza bw'intobo ntibuyibuza kurura, ubwiza bw'umukobwa ntibwamubujije kuruha, ubyaye nabi aramutswa atukwa n'abakwe, ubyina iwabo arasebwa, ubyina na mukeba ntahumbya, ubyinana na mukeba ntahumbya, uca imisoto y'inda ntafasha umuhoro hasi, uca mu ishyamba utazi ugaca inkono utazi, uca urubanza rw'abavandimwe arararama, ucira injiji amarenga amara ibinonko, ukenze rimwe ntaba akimaze, ukeza abami babiri abashaka twanga umwe, udapfuye arakira, udashinga ntabyina, ufinura itariye ageza ku mukondo, ufite igisegura anaga ijosi, ufite icyo abunza bwira aguze, ufite umufata ijosi ararigwandika, ufite umusegura agondeka ijosi, ugaburira uwijuse bararwana, ugayibye abyibiramo, ugaye impundu z'urushishi areba amatama ziturukamo, ugiciye inkondo si we ugicundamo, ugirirwa neza n'uwo yagiriye abagira imana, ugiye uryasaze azimira nzima, ugiye uryasaze azirya mbisi, ugucumise ingufi ntaba akwimye ndende, uguhaye akubonye arutwa n'uguhaye akuzirikanye, uguhiga ubutwari muratabarana, uguhimye atiretse, uguhishe ko akwanga umwisha ko ubizi, ugusumba arakumanurira, ugusuriye ntumusurire akwita ikiburanyo, ugusuriye ntumwishyure akwita akarondwe, uhagarikiwe n'ingwe aravoma, uhana umusore amuhana agaruka, uhaze ikivuge ntabura ikivugo, uhenera umukunzi ntamuhisha innyo, uhiga ubutwari n'umugore aragarama, uhima igisambo arakibitsa, uhima inda arayirariza, uhisha mu nda imbwa ntimwiba, uhishira umurozi akakumara abana, uhonga umwanzi amara inka, uhongera umwanzi amara inka, ujya gutera uburezi arabwibanza, ujya gutumira sakabaka aba yujuje inyama ibitebo,
ujya kugaya impundu z'urukwavu abanza kureba imisaya ziturukamo. Ukandagira agahungu ntahonyora. Ukize baraza. Ukize ububwa bukubitira undi. Ukize ubusore arabubagira. Uko umugabo aguye siko amabya ameneka. Ukora icyo azi yendwa ahetse. Ukorora acira abagabanya. Ukoze hasi yibutsa undi ibuye. Ukubarira akubeshya agira ati nupfa tuzajyana. Ukubira cyane ukumaramo n'ubwarimo. Ukubise imbeba ntarobanura izihaka. Ukubise imbwa aba ashaka shebuja. Ukuboko kwafashe ingoma ntukuyirekura keretse baguciye. Ukubwiye ubusa musubiza ubundi. Ukujana nijoro umushima bukeye. Ukomoka kw'imisega ntikubuza abagenzi guhita. Ukuri gushirira mu biganiro. Ukuri kunyura mu ziko ntigushye. Ukuri ntikwica umutumirano. Ukurushije umugore akurusha urugo. Ukwanga atiretse arakubwira ati cyo turwane. Umanika agati wice wajya gukamanura ugahagarara. Umubabaro w'umwana umenywa na nyina. Umubyeyi gito arimaza umwana igituba. Umugabo arigira yakwibura agapfa. Umugabo asiga imbwa. Umugabo mbwa anyagiranwa n'abandi ati njye naboze. Umugabo umwe agerwa kuri nyina. Umugabo yagiye kunnya inyuma y'igihuru impyisi irahuma. Ati wahuma wagira intambara nk'iyi inyigeze kabiri yansubira twatongana. Umugabo yakubitiwe munsi y'urugo rwa munywanyi we ntiyatabarwa ati kubana n'imbwa ndekeye aho. Umugabo yatutse undi ati uragapfa. Undi nawe ati nzagaye imbwa izansangayo. Umugani ugana kariho. Umugaragu aruta ingaruzwa muheto. Umugore abyara uwawe ntaba uwawe. Umugore amenya ayo umukazana mu nkiko ntamenya ayo umukobwa mu mpinga. Umugore arabyina ntasimbuka. Umugore asasira uwishe se. Umugore bamukubitiye gusambana ati nasekwa n'utarakimeze. Umugore gito agutatira aguseguye. Umugore gito arutwa n'inkingi. Umugore gito arutwa n'umwanzi yica. Umugore gito ntimubura kubyarana. Umugore gito ntimujyana iwabo. Umugore gito ntumusigaho imfubyi. Umugore mubi agirwa n'ingogo y'umuhoro. Umugore mukina agukinze umutima. Wateba akagutambuka ajya gushaka imbere ye. Umugore musangira amata ntimusangira amazi. Umugore mwiza asegura inkokora inkoko zikarinda zibika. Umugore mwiza ntaba uwawe yaba uwa mukuru wawe. Umugore ni intwari. Umugore ni nyampinga. Umugore ni mutima w'urugo. Umugore ni uw'umuryango. Umugore ntacyo bitwaye abyara umwana wamamagariraga iki. Umugore ntajya kurarika. Iyo araritse abuza n'uwari kuza. Umugore si umwiza nk'uwumva. Umugore umukamira impenda amashyo. Impinduka zaza ati ntacyo wigeze umpa. Umugore umurika mu mbere yandurura aba yereka imbeba. Umugore umwita inka ya rwogera wamwikura akagukura mu rugo. Umugore umwita inka ya rwogera mwamwikura mukajya ibwami.
umugore umwita nyirabarenzi, yajya kuvoma akamena ikibindi. Umugore umwita shenge, warimukura mugakura inkingi. Umugore uri ku mutiba ntabura umutima. Umugore utazakurushya inkanda, agucura agutaho. Umugore w'icyongezankoni abwira umugabo we ngo niwe ruzire. Umugore w'inkoramwuga abishima yikoze mu nda. Umugore w'ubwenge n'umugabo we iyo uburo bweze bagura ibirago bibiri. Umugore w'ubwenge yonka undi. Umugore w'umupfu agira ngo mukeba yagabuye. Umugore w'umupfu akubitirwa ku ibuga. Umugore w'umupfu amena ibanga ry'umukamiye. Umugore w'umupfu arikirigita agaseka. Umugore w'umupfu arya imbuto agasiga intabire. Umugore w'umupfu aseka ikibi. Umugore w'umupfu ateka bwije, umugabo akamuhinduka atihinduye. Umugore w'umupfu yarikirigise araseka. Umugore w'umupfu yicara nk'uwashyikiriye. Umugore w'umupfu yaje rugezo abyara shikama. Umugore w'umusaza ntaherekeza urwenya. Umugore w'undi araryoha. Umugore wihenda yitwa bantanze urusyo. Umugore yaryamanye n'ikiremba ati nambariye ubusa ubundi. Umuhanga wo kurya ararakarabye. Umuhigi uri kure ntaramurira imbwa. Umuhini mushya utera amabavu. Umuhungu w'ikiremba yarongoye umukobwa urwaye intinyi ati unyorosoye nabyukaga. Umuhutu agira inzara ntagira inzika. Umuhutu ntashimwa kabiri. Umuhutu urenzwe arenza nyina akaguru. Umuja aruta umugore mubi. Umujinya w'imbwa ushirira mu kuzunguza umurizo. Umukecuru yanyariye imbaragasa iti uritonde n'iyo umuhindo yaransize. Umukecuru yirebye amaguru ati bumba butama waratamiye. Umukobwa abumwe agatukisha bose. Umukobwa bamushima ingendo akarenga iwabo. Umukobwa w'ubwira asambana asabwa. Umukobwa w'umupfu asuzuguza umuryango. Umukobwa w'umutima yubahisha umuryango. Umukobwa wabuze umuranga yaheze mwa nyina. Umukobwa wahiriwe yibwira ko akirusha abandi. Umukunnyi aruhira umuswezi. Umukunnyi mutindi akunira impare. Umukunnyi wa cyane yikururiye abaswezi. Umukunnyi yaruhiye umuswezi. Umukwe ntaba umwana. Umukwe w'isoni ahera mu mfuruka. Umukwe w'umupfapfa yarebye imisumbi ya nyirabukwe. Umuntu apfumbata uwo begeranye. Umuntu asiga akamwirukaho ntasiga akamwirukamo. Umuntu asinda akariho. Umuntu yibyarira ikishi. Umuntu yigishwa imico mibi n'abandi. Umunyabukorikori yirutse ku bimusiga yihisha ibimubona, yihishurira ibyapfuye. Umunyandugakazi yaragumiwe ati mbure umugabo mbure n'umukiga. Umunyazi wa cyane yikururiye abasambanyi. Umunywanyi wa benshi apfa akererewe. Umupfu ntabura umupfunya. Umurenzaho wera ibijumba. Umuruho ntiwabira habira nyirawo. Umusaza uhaza akina n'imyenge y'inzu. Umusazi arasara akagwa ku ijambo. Umusazi asiga akamwirukana ntasiga akamwirukamo. Umusazi w'umukecuru yabonye uw'umusore yiruka ati nangwa nawe uracyabiharaye. Umushishi w'umushino ntushira inogonora.
Umushumba yakubise undi ati genda shahu turacyaragiranye. Umusonga w'undi ntukubuza gusinzira. Umuswezi w'umuhanga anyaza n'utarakunnye. Umuswezi w'umuhanga ntarobanura ibituba. Umutanyi w'ingoma uruta ihundo rizima. Umutavu w'ururimi iyo waciye ikiziriko ntawutangira. Umutego umutindi ushibuka nyirawo akiwurora. Umutego umutindi wica nyirawo. Umutemeri w'ishavu ni ijosi. Umuti w'impaka ni uguceceka. Umuti w'ubusore ni ukurongora. Umuti w'ubutindi ni ukwanga guhemuka. Umutima muhanono ntiwuzura igituza. Umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo. Umutima w'imfubyi watanze umutwe w'umusaza kumera imvi. Umutindi ntakira, n'iyo akize ntakira uko yabaye. Umutindi ntakiza undi. Umututsi umusembereza mu kirambi akagutera ku buriri. Umututsi umuvura amaso akayagukanurira. Umututsi umuvura amenyo ejo akayaguhekenyera. Umutwa ararengwa agatwika ikigega. Umutware yakubise umugaragu ati urakoze databuja. Umutware yicarira intebe undi ayibajisha. Umutwe umwe wifasha gusara ntiwifasha gutekereza. Uwitonze ntiyandurura. Uwambarira n'umwana agenda, umwambari w'umwana agenda nka se. Umwami akwicira so agacyura nyoko. Umwami akwicira so ugakoma yombi uti umugome yapfuye nyagasani. Umwanzi aba mwa nyoko ntaba kure. Umwana apfa mu iterura. Umwana apfira mu iterura. Umwana murizi ntakurwa urutozi. Ntakizwa n'intozi. Umwana murizi ntakurwa urutozi. Umwana ni umutware. Umwana umuhana avayo ntumuhana ajyayo. Umwana umwe si umuryango. Umwana utaramanye na se ntamenya umurage wa sekuru. Umwana utengwa bwira aneye rimwe. Umwana utumvira se na nyina yumvira ijeri. Umwana uzaheka ntumwicisha urume. Umwana w'umuja ukubitirwa ku mazi nyina yavomye. Umwana w'umwingingano umuha amata akaruka amaraso. Umwana w'undi abishya inkonda. Umwanda ugira akazu. Umwanzi agucira akoba Imana igucira akanzu. Umwanzi ntaba kure. Umwera uturutse ibukuru ukwira hose. Umwibone inshizi y'amanga y'umugore yabwiye umwami iti ninjye wakakwemeye. Umwijuto w'ikinonko ugira ngo imvura ntizagwa. Unira agati kikubiranyije wahaguruka kakayagutera. Ungaye guhera ntungaye gutinda. Upfuye akuruta niyo mugezi kuzimu arakuruta. Upfuye arapfurikwa. Uraritswe ibwami abanza irage. Uratinde ngo ukumburwe ugasanga waribagiranye. Uri ibuzima azunguza ajyana iwabo. Uri mwa nyina aruma umuheha akongeza undi. Urose nabi burinda bucya. Uruboza ruruta ururumbya. Urubwa ruruta ububwa. Urubyiruye impaza ntirubura impagarara. Urucira mukase rugatwara nyoko. Uruciye munsi ntamenya ikirurimo. Urugiye kera ruhinyuza intwari. Urugo ni urufite igikari. Urugo rw'umwanzi rurutwa n'itongo. Urugo rw'undi ruribwamo ntirusegetwamo.
urugo rwarazwe imishino, umwana avukana 5, uruka ntafata witwa, urumisi arahuha, urumbije umugore ntasarura umwana, urupfu rw'imbwa ni inyama, ururimi rubuze icyo ruvuga rubwejagura mu kanwa, ruriye abandi rutakwibagiwe, urushyize kera runyuza intwari, urutugu ntirukura ngo rusumbe ijosi, urwishe ya nka ruracyayirimo, urwishigishiye ararusoma, urya inshuro n'inshuti bigashira udahaze, urya urw'undi ntarwara inzoka, usanze nyina ashaje avuga ko inka za se zapfuye ubusa, usanze umwana w'undi arya amabyi aramubwira ati komeza, useka usuze bwacya ukanya, useka usuze bwacya ukanya, useka usuze bwacya ukanya, usenya urw'umutiza umuhoro, ushaka amahoro yenga amahore, ushaka inka aryama nkazo, ushaka ko imboro zambuka uruzi abanza ibituba, ushaka kugishira ipfa arakibyarira, ushaka ntababarira imisundi, ushaka uko nyina yashatse amara amazu, ushaka umushaka asanga umweko woroshye, ushaka umushaka asanga umweko woroshye, ushaka urupfu wasoma impyisi, ushize impumu yibagirwa icyamwirukankanaga cyazimuteye, ushyingura amurika abayereka imbeba, usiga umugeni ku cyanzu ukajya kwenda wo ku cyavu, usiga umwanzi amara isimbo, usurana umujinya arinera, usuzagirwa no kunutsa, usuzugura agatuba ka mukeba kakagutwara umugabo, utabusya byita ubumera, utaganiriye na se ntamenye icyo sekuru yavuze, utagera aragereranya, utagera ibwami abeshywa byinshi, utagira nyirasenge arisenga, utagira uwo atuma arituma, utakwambuye aragukereza, utaranirwa agaramye agira ngo ijuru riri bugufi. Uzasya mvome, vuga uziga n'umwana w'umunyarwanda, wabanguka ngo ushime ugasanga umugayo wagutanzeyo, wanga gucyura ihene hakibona bwakwira ugaheba nkayo, wanga kwenda umuja bugacya atwite, wigana ingendo y'undi ugatagataga, wikanira umugisha w'undi ukannye ibuye, wima igihugu amaraso imbwa zikanywera ubuntu, wiringira amahoro amaherere ari inyuma yaraye ku nzira, wiringira ijosi rikakubyarira umwingo, wirukana imbwa akarikera ukayimara ubwoba, wirukana umugore agugwa n'igufa ukazana urimira bunguri, wishinga imishinga y'imishino ugasarura imishumi y'ishati, wishinga imyo y'undi abikarangara, witaba kare ugatumwa kure, Yezu ati wabimenye, zikama ababiri, zikama abahari, zikamwa ayo zitahanye.